anyhiphopinstrumental.com. Yeah, that's an easy, bruh. Andipheka anantanga noba ungathini ndizwe kule way ndize ngomphanga xa ndifika kuyakhanya njengelanga emculeni ndingene ndingalindelanga kuba ndishiyileyo andidananga kule game xa ndifika ndivele ngcwalise umphanga life yam ndiphelisa ngamandla bangasamanasela ndiphuza amandla so fly for ipopi yeah ayizanga yeah iflow sam singena nzima iqhala amasimzo dibana nazo zicima izolo ndibene nobawo nzima wamxelela ukuthi emhluphe eczima yo ibuhlungu lo weight ham nazibuza imbuzo ingqondo ndavele ndama ndajama iwenza sama kwamnalo ndilela ngepapa nefuthi ngekho inyama kodwa ndifane sinezinye ichempu noba siya kwicamp yeah ibhasi zigcwele phakathi kum ziphuma zifresh anantanga le game baleka ngoflash soft life nifile phakathi inflash mali yam azikhuphela ibash